Shwmae, mae hyn ar unfed ar 20 o Hydref 2024. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, rydym yn mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r app gyda'r enw trhelptx i mewn yn iaith rhaglenni o PHP. Felly, yr amcan neu bwriad o'r app hwn yw i dechrau gyda'r testun i mewn yn y iaith Saesnig, a wedyn pan rydym yn rhedeg yr testun trwy'r app hwn, felly rydym yn gallu dod o hyd o'r testun, yr un testun i mewn Saesnig, ond gyda'r cyffoethogrwydd o'r gwybodaeth ynglyn â'r geiriau Cymraeg ar gyfer geiriau am benodwyd yn y testun yn y Saesneg. Felly ers y fideo diwethaf, dyn wedi adolygu yr ffeil gyda'r enw changelog.md, lle rydym yn cadw y rhestr o bethau sydd yn angen ei wneud, ac hefyd y rhestr o dillangydau oddi wrth y gorffennol, lle rydym yn gollwng newidiadau ar gyfer yr erfyniadau o'r blaen. Enghraifft, yr dillangad diwethaf oedd yr unfed yma heddiw ar unfed ar 20 o fis Hydref 2024. Felly, ar gyfer y dillangad nesaf, dwi'n mynd i creu yr mewnodiad nesaf. Felly, mae'r gymwysiad o'r ffeil hwn, neu'r testun o'r ffeil hwn, yn ysgrifennud i mewn yn ffurfdaeth o'r iaith nodi lawr, neu markdown. Felly, ar gyfer hyn, i mynd osod yr peniad ar yr ail hanfodranc. Felly dwi'n mynd i defnyddio dwbl stwnch, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu yr rhif o dillangiad nesaf, sef 0.3, ac wedyn cysylltnod ac wedyn y dyddiad o dillangiad, ac felly dwi ddim yn gwybod pan fyddwn yn dillango dillangiad hwn. Dwi'n meddwl i mewn yn dyddiau nesaf, ond oherwydd yr ansicrwydd o dyddiad, dwi'n mynd i adael y dyddiad fel wag. Felly, dwi'n mynd i symud yr eitemau oddi wrth y rhestr yn uchod, sef y rhestr o'r bethau erfynwyd, neu rhestr o bethau i'w wneud, y to-do list. Felly nawr, dwi'n wedi symud llinellau neu'r eitemau oddi wrth y to-do list, neu rhestr o bethau i'w wneud, i'r dillangiad ar gyfer dillangiad 0.3, ac dwi'n gobeithio dwi'n gallu cwblhau y rhain i mewn yn yr un dillangiad. Ynglyn â'r eraill sydd yn dal i mewn yn yr rhestr o bethau i'w wneud. Felly, dwi'n meddwl mae'r rhain yn ychydig yn fwy cymhleth ac yn fwy eang yn ei effeithio o'r swyddogaethau eraill i mewn yn yr cymwysiad, enghraifft i arddangos y manylion o'r testun ar y dudalen. Felly, mae'n angenrhaid i ni i gyfrifo gyfamsam o'r erau ac hefyd y llenellau ac hefyd y paragraffiau ac hefyd hyn. Felly dwi'n mynd, mae'r hwn yn yr blaenoriaeth yn weddol isel, ac wedyn ar gyfer i ysgrifennu i'r poriwr y testun i'r ystorfa lleol i mewn yn y poriwr yn ytrach nag i ysgrifennu ar yr ffeil ar y gwenydd. Felly dwi'n meddwl mae'r hwn yn newid sydd yn ychydig yn fwy ac yn angen ychydig mwy o'r amser ac hefyd meddwl i cynllunio datrysiad ac efo hyn. Felly dwi'n mynd i adael yr hwn ar yr ochr ar y funud, ac wedyn ar gyfer y trydydd i ychwanegu y botwm, i ychwanegu yr vocab ychwanegol neu gerfa ychwanegol i'r prif erfa. Felly, oherwydd mae'r hwn yn perthnasu i'r erfa sydd yn hynod o bwysig, fel da chi'n gallu dychmygu. Felly dwi'n mynd i adael hwn hefyd ar y ochr ar yr funud. Felly dwi'n mynd i barhau gyda'r erfyniadau eraill sydd yn llai bwysig, neu yn haws i'w
mewn planadu union yn yr app neu'r cymwysiad. Felly nawr, ar gyfer yr erfyniadau ar gyfer y dillangad o dydym 3, os yr i'n edrych ar yr gyntaf eitem neu llinell, sef i galluogi yr mewnbodau o'r erfa ychwanegol i dechrau gyda'r serenod neu yr esgrysg ar gyfer yr hawsterau o'r darllen. Felly nawr, os ydyn edrych ar y poriwr a dudalen fan yma, felly pan dwi'n yn defnyddio yr app hwn yn arferol ar y ffôn symudol, mae'r ffyrdd o'r sgrin o'r ffôn symudol pan cynnalwyd yn talsydd yn weddol cil neu gyfyng fel yr un fan yma. Felly os yna'r edrych ar y blwch ar y ochr dde, felly mae'r pob un llinell yn larpio enghraifft i'r llinell nesaf. Felly ar gyfer yr hawsterau o'r darllen fan yma, dwi'n meddwl mae'n well os mae gyda ni rhyw arnod i arddegau y dechreuad o'r llinell, enghraifft yr estrisg neu serenod neu'r serenig fel hyn. Felly dyma'r cyntaf newid union yn y cod tarddiad. Felly i caniatau a defnyddiad o'r serenod ar y dechreuad o'r pob un mewnbodiad union yn yr erfer ychwanegol fel hwn. Felly ar gyfer hyn, os ydyn yn agor fel y cod tarddiad, felly ar gyfer yr arddangosiad o'r tudalen fan yma ar yr wefan lleol, ar y porthladd o rhif 8,000 ar yr gwesteion lleol fan yma, mae gyda ni yn eisoes yr gwenydd wedi ei cychwynnwyd fan yma gyda'r gorchymyn PHP, namin preifddilen S, localhost, llan wahanol, ac wedyn y rhif 8,000 ar gyfer porthladd rhif 8,000, ac wedyn namin ballthren T ar gyfer yr lleoliad o'r pregell ar gyfer greddyn o'r cyfundrefn ffeil, ac wedyn yr llan y talnod, ac wedyn y blaenslaes i cynrychioli yr pregell cyfredol ar gyfer greddyn o'r cyfundrefn ffeil ar y gwenydd fan yma. Felly nawr, os ydyn yn atal y gwenydd trwy pwyso ar y botwm yr Ctrl+C neu yr rheoli+C fel hwn, felly mae hwn yn atal y gwenydd. Felly nawr, os ydyn yn dachwelyd i'r poriwr ac yn dadebru y dudalen ar yr un cyfeiriad fer o blaen, trwy pwyso ar y botwm F5, nawr mae gyda ni y neges gwall fan yma sydd yn dweud ni cyrraeddir y safle fan yma. Ond nawr, unwaith eto os ydyn dachwelyd i'r terfyn fer o blaen ac yn cychwyn y gwenydd fel hwn, gyda'r un gorchymyn fer o blaen. Nawr, os ydyn yn dachwelyd i'r poriwr ac yn pwyso ar F5 i dadebru y dudalen ar yr un cyfeiriad, nawr mae gyda ni yr un dudalen fel o'r blaen. Nawr, dwi'n wedi dechrau terfynell arall ar gyfer plugin bash union yn Mingw 64, sef minimal gynnw ar gyfer Windows ac ar gyfer yr 64 dyd neu llefol llyfrgell gynnw ar gyfer Windows ar y 64 dyd. Felly, yn gyntaf mae angen i ni i forwllio i'r pregell ar gyfer y taflen, sef blaenslaes ec, ac wedyn blaenslaes Cymraeg, ac wedyn yr enw o'r taflen, sef trhelptx fan yma, ac wedyn rydyn yn gallu defnyddio fai neu ddim i adolygu yr cod tarddiad, sef trhelptx.php fel hwn. Oherwydd yr oedd yr serenodiau neu'r serenigau wedi cael ei odynwyd trwy'r dadebru o'r dudalen fan yma heb yr achub i'r ffeil. Felly dwi'n mynd i unwaith eto yn mewn osod serenodiau ar y dechreuad o bob un
llinell fel hwn I wneud yr darllen o'r llinellau yn eglurach, sef I gwahanreddu bob un llinell yn eglurach, ac wedyn dwi'n mynd I achub y ffal fan yma, newidiadau fan yma trwy bwyso ar y botwm I dorostwng fel hyn. Nawr, os ydyn yn dydderu yr un dudalen trwy'r F5, nawr mae'r serinodau yn aros I mewn yn y blwch. Nawr, beth sy'n digwydd yw pan ydyn pwyso ar y botwm dorostwng unwaith eto, a phan mae'r app yn chwilio I mewn yn yr gerfa ychwanegol ar gyfer y geiriau Cymraeg, a mae angen I rhaid I ni I odynnu yr serinodau dechreuedig. Felly, ar gyfer hyn, ydyn gallu chwilio ar gyfer llinyn neu gar VXB fel hwn ar gyfer y gerfa, oherwydd mae'r swyddogaeth hwn yn perthnasu i'r erfa newydd. Felly nawr, os ydyn edrych ar y llinell yr 112, felly dyma'r lle ydyn yn gyrchu llinellau oddi wrth yr ffeil ar gyfer yr erfa'r ychwanegol, ac fan yma mae gyda ni eisoes y ffwythiant gyda'r enw preg llinell replace sydd yn alasodi yr blaenslaesiau I mewn yn bob un llinell gyda'r adnod y tab, oherwydd mae'r tab yr ffefrydaeth gyffredinol ar gyfer bob un llinell I mewn yr erfa'r gyffredinol neu'r prif erfa. Felly, yr ynges lle gwneud yr un peth, sef I rhedeg neu I galw ar ein ffwythiant unwaith eto, fel hyn. Ond nawr, ar gyfer y patrwm, ar gyfer yr mynegiad rheolaidd, sef regular expressions, ydyn yn gyntaf yn defnyddio yr adnod y capan I cynrychioli dechreuad bob un llinell, ac wedyn yr serinod, ond mae'n angen I ni I dihangu swyddogaeth o'r serinod, oherwydd pan ydyn yn defnyddio y serinod I mewn yn yr mynegiadau rheolaidd, mae'r hwn, adnod hwn yn cynrychioli unrhyw adnod. Felly, os ydyn yn mewn ysod, enghraifft, llan a tanod tu flaen i'r serinod fel hwn, mae'r patrwm hwn yn cynrychioli unrhyw adnod, oherwydd mae'r llan a tanod yn cynrychioli unrhyw beth, ac mae'r serinod yn cynrychioli unrhyw adnod. Felly, os ydyn eisiau I chwilio neu cydgymaru gyda dim ond serinod y hunain yn hytrach nag ei swyddogaeth, felly mae angen I ni I defnyddio dihangu nod neu dianc nod, sef yr all slice fel hwn. Ac wedyn, I mewn yn yr perimeter, mae gyda ni dwbl dyfnod sydd yn wag, felly yr ystyr o'r hwn yw mae angen I ni I defnewid neu alasod y patrwm o'r serinod a'r dechreuad o'r llinell gyda'r dim byd, gyda'r nid ddim, neu nid peth. Felly, ar gyfer trydydd parameters, mae'r hwn llinell sydd yn cael ei athbenwyd oddi wrth yr ffwythiant mewnol, sef pan ydyn yn darllen oddi wrth y ffail ac yn trosglwyddo pob un digwyddiad o'r blaenslaes gyda'r tab nod. Felly nawr, os ydyn yn achub y ffeil fan yma, ac hefyd, os ydyn edrych ar y blwch ar yr ochr dde naw, ac yn edrych ar y gair enghraifft flying fan yma, felly, nawr os ydyn yn mewn ysod
yr un gair Saesnig i mewn yn y blwch ar y ochr chwith, sef flying, fel hwn, gyda'r blaen sleis ar yr terfyniad, ac wedyn pwyso ar yr bottom i ymdarostwng. Felly nawr, mae gyda ni sernod yn dal yn bodoli, felly mae'r angen rhaid i ni, enghraifft, i datblygu tudalen hwn trwy pwyso ar y F5 yn gyntaf fel hwn. Nawr, os ydyn gwneud yr un peth unwaith eto, i mewnasod yr blaen sleis ar y terfyniad o flying. Felly mae'r sernog yn dal yn bodoli. Felly dwi'n meddwl i datrys y trafferth hwn, mae angen rhaid i ni i mewnasod y lythren M i cynrychioli y gair Saesnig multi-line neu'r lluosogrydd o'r llinellau fan yma. Felly, os ydyn ni'n gwneud hynny, felly mae'r gapanod a'r dechreuad o patrwm fan yma yn cynrychioli yr dechreuad o pob un llinell i mewn yn y blwch yn atrach nag yr dechreuad o'r destunau i gyd i mewn yn y blwch. Felly nawr, os ydyn yn ychydig fel, ac wedyn nawr, os ydyn yn dileu yr gerau fawr o blaen, ac wedyn pwyso ar ymdarostwng, ac wedyn osod yr blaen sleis, ac wedyn pwyso unwaith eto ar ymdarostwng, fel hwn. Felly nawr, mae gyda ni gair hedfan fan yma, oddi wrth yr erfa ychwanegol ar y ochr dde, ond heb yr sernod. Felly nawr, dwi'n meddwl mae'r newidiad yn gweithio yn iawn. Felly, yr achos defnyddiad nesaf dwi'n eisiau i brawf holi yw ynglyn â'r pan ydyn yn ychwanegu llinellau newydd i mewn yn yr erfa ychwanegol ar y ochr dde, mae'n angen rhaid i mewnasod yr sernod a'r dechreuad o llinell. Felly, ar y llinell 136, pan ydyn edrych ar anwolyn gyda'r enw doler New Words, felly dyma'r lle ydyn yn ychwanegu llinell newydd i mewn yn y erfa newydd, neu ychwanegol, ond nawr mae angen i ni i ychwanegu sernod ar dechreuad o llinell, fel hwn. Ac wedyn os ydyn nawr yn keep a file, ac nawr os ydyn yn dychwelyd i'r tudalen, ac wedyn i datblygu, ac wedyn os ydyn nawr yn ychwanegu yr gair sy'n hollol yn ffuglen, sydd ydyn yn gwybod nad ydy ei yn bodoli i mewn yn yr erfar o gwbl, gair enghraifft fel RBX1 fel hwn, ac wedyn i ysod y blaen sleis ar ei ôl, ac wedyn i ymdarostwng. Nawr, os ydyn edrych ar yr ochr dde, mae gyda ni yr llinell newydd yn gyda'r sernod ar y dechreuad ar gyfer gair RBX1. Ac nawr, os ydyn yn mewnasod yr gair Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig hwn, fel enghraifft F1, ac mae'r hwn o'r fath can ni'n dweud enw gwrywaidd, ac wedyn nawr os ydyn yn pwyso ar ymdarostwng, ac nawr mae'r gair yn cyfartaledd i mewn yn y Cymraeg yn arddangos i mewn yn y blwch ar y ochr chwith. Felly, dwi'n meddwl ydyn yna yn gallu dileu y llinell hon, ac wedyn yr mendodiad i mewn yn yr erfer ychwanegol, ac wedyn i acib dda hynny yw clicio ar y botwm i ymdarostwng unwaith eto. Felly, ynglyn ar eitem i mewn yn y tithanglad o'r dydem 3, dwi'n meddwl ydyn nhw wedi cyflawni y cyntaf erfyniad. Felly, ydyn nhw'n gallu arddcau hynny trwy i ychwanegu neu mewnasod y fach lythren A, fel hwn. Ac wedyn, ydyn nhw'n gallu symud i'r eitem neu erfyniad nesaf, sef i mewnasod yr gofod o gwmpas yr arnodau cyfartalnod, cysylltnod, cronfachau, crwn,
cae ac agor, ac hefyd single dyfynod ac hefyd y double dyfynod. Felly, ar gyfer y rhain, os ydych chi'n edrych ar yr llinellau 130 ac hefyd 131, dyn nhw wedi addasu yr llinell fan yma. Yn gyntaf, ar y llinell 131, mae gyda ni yr ffwythiant ar gyfer yr mynegiad rheolaidd, sef preg replace neu preg alysod. Felly, sefyllfa'r ymlaenorol oedd, roedd gyda ni enghraifft yr atalnod neu llawn atalnod neu gwahanol ac hefyd llawn atalnod ac pan ordyn yn mewnysod blaen slais ar ôl yr gair Saesnig ond roedd yr enghraifft atalnod yn uniongyrchol ar ôl yr gair Saesnig. Felly pan dwi'n yn mewnysod blaen slais rhwng yr gair ac hefyd yr atalnod, fe fyddai yr ffwythiant hwn preg replace i mewnysod gwagle rhwng y blaen slais ac hefyd atalnod. Felly nawr, os dwi'n eisiau i mewnysod yr blaen slais ar ôl y gair ac mae'r cromfach cae neu agor, neu'r single dyfynod, neu'r double dyfynod, neu'r hefyd yr bychnod, neu gofynod, neu unrhyw lythren neu rhif arall, neu enghraifft yr cromfachau petrial hefyd. Os mae'r rhain yn bodoli yn uniongyrchol heb gwagle ar ôl y blaen slais, felly mae'r ffwythiant hwn ar llinell 131 yn mewnysod gwagle rhwng yr blaen slais ac hefyd yr arwyddnod arall. Ac wedyn, os ydyn nhw'n edrych ar llinell yn uchod, beth sy'n digwydd fan yma yw i mewn yn yr gair Saesnig sydd yn terfynu gyda'r blaen slais, sef yr patrwm fan yma hwn ar ôl gair Saesnig sydd yn cymwys efallai yr prif rhythnau ac hefyd y balltren ac hefyd efallai y gysylltnod ac hefyd yr rhifau ynddo fe. Os mae'r gair hwn yn dechrau gyda'r single dyfnod, y double dyfnod neu'r cromfachau crwn neu cromfachau petrial, felly mae'r preg replace fan yma ar y llinell 130 yn mewnysod a gwagle hefyd rhwng yr arwyddnod hynny ar dechreuad ac hefyd dechreuad o'r gair Saesnig. Felly os ydyn nawr yn allu y ffel hwn ac wedyn yn dychwelyd i'r gwefan. Felly nawr, os ydyn yn edrych ar y testun mewn yn y blwch ar y ochrwydd, felly mae gyda'r gair first fan yma, mae gyda ni yr double dyfnod ar y dechreuad. Felly nawr, os ydyn yn mewnysod blaen slais, beth yn digwydd? Felly nawr, mae'n mewnysod yr gwagle rhwng double dyfnod ac hefyd yr gair first, ac wedyn oherwydd hyn, mae'n gallu cyrchu neu canfod yr geri Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig first mewn yn y gerfod. Ac wedyn, os ydych barhau gyda'r geri eraill, enghraifft authentic, nawr os ydych yn mynnu ar blaen slais ar authentic, ac wedyn pwyso ar amdolystion, felly mae'r hwn yn gweithio hefyd gyda'r gair coelio 2 ar ôl authentic. Felly, os ydych yn gwneud rhywun beth gyda geri eraill fel trace of, a wedyn the, a wedyn page, a wedyn of, history, a wedyn is a document, which, a wedyn pwyso ar y bottom ymdarostong. Wel, nawr i mewn yn yr testun allbenwyd, i mewn yn yr ffurfidaeth o'r HTML, felly nawr mae gyda ni y geiriau Cymraeg wedi ei darganfwyd ac efo trace
of the page of history is a which felly oherwydd ydyn yn gallu mewn ysod yr gwagle I mewn yn y lleoedd cywer neu anghreddiol, felly dyna sut yr yn gallu darganfod ac canfod geiriau Cymraeg ar gyfer y Saesneg hyn. Felly dwi'n meddwl ynglyn ar yr eitem ar gyfer yr insert space neu mynysod y gwagle tu flaen neu ar ôl arddodiau yr cytafarnod, yr gysylltnod, yr cronfachau crwm ac hefyd defnodiau sengl a dwbl. Dwi'n meddwl mae'r gorchwil hwn wedi ei gyflawnwyd, felly rydyn gallu symud i'r gorchwil nesaf, sef I chwilio ar gerfa ar ôl trosglwyddo yr brif lythrennau i'r is-lythrennau neu bach lythrennau. Oherwydd pan enghraifft mae'r gar yn dechrau weithiau gyda'r prif lythren, fel enghraifft os ydyn yn newid y T I mewn yn y gar trace i'r prif lythren T ac wedyn mewn osod y blaen slais ar ei ôl ac wedyn nawr os ydych pwysau ar y botwm I ymddangostong. Felly, does dim unrhyw gar Cymraeg ar gyfer y gar trace hwn yn y Saesnig, ond nawr, os ydyn yn newid yr prif lythren T yn ôl i'r bach lythren ac wedyn pwysau ar y botwm I ymddangostong, ac felly wedyn rydyn gallu dod y hyd o rhestro geiriau Cymraeg ar gyfer hyn. Felly, I datrys y sefyllfech lle mae'r ab yn methu I canfod y geiriau oherwydd mae'r bwydolaeth o'r brifrethau I mewn yn y gar, felly rydyn gallu datrys trafferth hwn trwy'r alysod yr brifrethau gyda'r fach lythren. Felly nawr I mewn yn y codtaddiad ar y llinell 203, dwi'n wedi mewn osod y ffwthiant oedd PHP gyda'r enw str to lower neu llinyn I is. Felly, beth mae'r ffwthiant hwn yw, mae'r ffwthiant hwn yn trosglwyddo unrhyw lythren sydd yn brifrethau I mewn yn amrywolyn dolar engwyd i'r fach lythren ac wedyn gyda'r doleniad I mewn yn dolen fan yma rydyn gallu parholi ar gyfer yr mewnfodiadau I mewn yn yr erfa gyda'r gar Saesneg wedi ei trosglwyddo I mewn i'r fach lythrennau. Ac drwy hynny, rydyn gallu dod o hyd o'r geiriau Cymraeg ar gyfer y gar Saesneg. Wedi, os rydyn yn gallu ac y fel, ac wedyn dachwelyd i'r dudalen, na'r os rydyn yn cyfnewid yr bach lythren T I mewn yn y gar trace gyda'r prif lythren ac wedyn os rydyn yn dileu rhestr o eiriau Cymraeg a wedyn nawr os rydyn unwaith eto pwysau ar ymddangostong a dyna ni. Nawr mae gyda ni rhestr o geiriau I mewn yn y Cymraeg ar gyfer gar Saesneg trace gyda'r prif lythren T. Felly nawr yn ôl i'r ffel ar gyfer cofnodiad o newidiau rydyn gallu addecau mae'r trydydd gorchwil, sef yr un fan yma, wedi ei cyflhau. Nawr rydyn gallu symud i'r gorchwil nesaf, sef I archwilio ar erfa ar gyfer ar ôl trosglwyddo yr adferthau I mewn i'r ansoddeiriau. Enghraifft. Fan yma ar y ochr chwith mae gyda ni a gar hesitantly, ond pan rydyn yn ymddangostong hyn, does dim unrhyw gar ar gyfer y gar hesitantly, ond pan rydyn yn troi yr adferth I mewn yn yr ansoddair trwy'r yn godynnu yr ofnodiad
ly fel hwn, ac wedyn unwaith eto $, felly mae gyda ni yr gar Cymraeg Patrysgar. Felly, trwy hynny, rydyn ni'n gallu troi yr ansoddair i'r adverb trwy'r troi yr gar Patrysgar i'r yn Patrysgar. Os rydyn gallu synhwyro mae'r hwn yr gar ansoddair wedi ei trosglwyddo o'r adverb. Yn yr un fodd, pan dwi'n mewn osod blaenslais ar ôl y gar Saesnig pleasantly, a wedyn pwyso ar yr dalysong, unwaith eto, nad ydy unrhyw gar Cymraeg ar gyfer hynny, ond pan dwi'n godynnu yr awdadiad ly, felly unwaith eto, nawr mae gyda ni yr gar ar gyfer yr ansoddair pleasant, y geiriau ar gyfer y ansoddair pleasant. Nawr, imion yn y codtadiad, os rydyn edrych ar y llinell sydd yn 209, felly dwi'n wedi ychwanegu yr prafholiad ar gyfer yr VCB items yn cyfartalu i'r doler engwyd, sef yr gar Saesnig, ac wedyn dwi'n pasio y gar Saesnig imion yn yr ffythiant newydd gyda'r enw en tanillell adferth i ansoddair. Felly mae'r rhain imion yn ffythiant gyda'r enw get entries, a beth sy'n digwydd imion yn y ffythiant hwn yw rydyn ni'n derbyn yr gar Saesnig ac wedyn rydyn ni'n ymgeisio i canfod yr gar neu geiriau Cymraeg ar gyfer gar Saesnig oddi wrth yr dillad neu'r amrywolion dillad gyda'r enw doler VXB items, sef mae'r amrywolion hyn yn cynnwys yr holl erfar. Felly, os nad oedden ni'n gallu dod o hyd o'r geiriau yn y Cymraeg sydd yn cyfmaru yn y Saesnig gyda'r gar Saesnig wedyn, dwi'n wedi ychwanegu yr proffoliad ychwanegol fan yma, lle rydyn ni'n gallu troi yr adferth oddi wrth y Saesnig i'r ansoddair yn y Saesnig. Felly, os rydyn ni'n edrych ar y cymwysiad o'r ffythiant gyda'r enw yr en adverb to adjective, neu adverb i ansoddair, beth y mae'r hwn yn gwneud yw, mae'r hwn yn alasodi awdodiad neu y derfyniad ly gyda'r dydym, gyda'r dim byd, ac wedyn i dachwelyd werth hynny i'r ffythiant sydd yn ei galw. Felly, yn geiriau eraill, mae'n troi yr adferth i ansoddair trwy yn godynnu mas yr derfyniad ly oddi wrth y Saesnig. Felly, ar ôl hynny, mae'n ymgeisio unwaith eto i proffoli a ydy'r ansoddair hwn yn cyfeirio gyda'r mewnfodiad union yn y gerfa. Os ydy, felly beth yn digwydd yw rydyn ni'n galw ar ffythiant newydd arall gyda'r enw adjective to adverb. Felly beth y mae'r hwn yn gwneud yw rydyn ni'n treiglo y gar Cymraeg wedi ei darganfod, ac wedyn rydyn ni'n cymysio yr treigliad meddal, ac wedyn rydyn ni'n mynd osod yr blaendodiad neu rydyn sod y gar yn tiflaen i'r gar Cymraeg wedi ei treiglo yn feddal. Felly, mae'r ffythiant hwn yn galw ar ffythiant arall newydd gyda'r enw mute ar gyfer treigliad, ac fan yma mae'n parsio yr parameter gyda'r gwerth soft. Felly, beth rydyn ni'n gwneud fan yma yw rydyn yn enghraifft os mae'r ansoddair yn dechrau gyda'r
lythren B neu M, felly mae'r hwn yn cael ei treglio i'r lythren F, ac yn y blaen. Felly mae'r hwn yn cymwysio yr tregliad meddal. Felly nawr, os ydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn nawr, yn ôl i'r tudalen, os ydyn yn unwaith eto, yn troi yr ansoddair pleasant i'r adverb pleasantly fel hwn, ac wedyn os ydyn yn llawn datblygu y tudalen, ac wedyn nawr os ydyn yn darostol, unwaith eto, a dyna ni. Nawr gyda'r adverb hesitantly, mae gyda ni y Gymraeg yn bedrysgar, ac hefyd ar gyfer pleasantly. Nawr mae gyda ni Gymraeg yn Arab, yn arail, yn pleserus, yn dirion, yn faws ac yn ferth. Felly yn ôl i mewn yn yr cofnodiad ar gyfer newidau, rydyn gallu dweud rydyn wedi cyflawni gorchwil i chwilio ar gerfa ar ôl trosglwyddo yr adferfau i'r ansoddeiriau. Nawr rydyn gallu symud ymlaen i'r gorchwil nesaf i chwilio ar yr gerfa ar ôl trosglwyddo yr lywysogion i'r unigolion. Yn yr achos hwn, enghraifft pan ydyn yn chwilio ar yr enw sydd yn lliwysog fel footsteps, felly, ac wedyn pwyso ar amdalstwng, felly does dim unrhyw beth sydd yn cael ei dachwelwyd. Ond nawr, os ydyn yn troi yr lliwysog i'r unigol, fel hwn, nawr mae gyda ni yr geiriau Cymraeg. Felly, yr gwachil hwn yw os nad ydym yn gallu dod o hyd o'r geiriau Cymraeg o gwbl, felly i troi yr gar oddi wrth yr lluosog i'r unigol ac efallai fel hynny yn fod yn fwy llwyddannus. Felly nawr, beth sy'n digwydd fan yma yw os ydyn yn edrych i mewn yn yr un ffythiant fel o blaen gyda'r enw get entries, felly os nad ydy'r app neu y dolyn yn gallu canfod gar Saesneg i mewn yn y gerfar ar y cyntaf tro ar y llinell 204, felly mae'n ymgeisio i brafholi ar y llinell 207 ar gar Saesneg wedi ei trosglwyddo i mewn i'r ansoddair oddi wrth yr adverb ar gyfer yr gar Saesneg i mewn yn yr erfa, ac os mae'r prafholiad hwn yn methu, felly ar y llinell 210 ydyn nawr yn ymgeisio i brafholi ar gyfer yr gar Saesneg i fod i mewn yn yr erfar ar ôl trosglwyddo y gar Saesneg oedd wrth y lluosog i'r unigol. Felly os ydyn edrych ar yr ffythiant gyda enw en, tanillell plural to singular, fel yma, a beth sy'n digwydd yw mae'n hynod o syml, yn gyntaf mae'n chwilio ar gyfer terfreniad IES i mewn yn y gar Saesneg. Os mae terfreniad hwn yn bodoli, felly ydyn yn alysod terfreniad hwn gyda'r terfreniad y. Felly os nad ydy'r terfreniad IES yn bodoli, felly ydyn yn chwilio ar gyfer y terfreniad o'r unig lythren S, ac wedyn, os mae ei yn bodoli, ydyn yn alysod yr lythren S ar terfreniad o'r gar gyda'r gwagder. Felly, yn geiriau eraill, ydyn yn godynnu yr terfreniad S oddi wrth y gair.
ac wedyn yr un dachwelyd gair i'r ffwythiant galwedig, sef yr hwn fan yma, ac ar ôl hynny, rydyn yn galw ar ffwythiant gyda'r enw ac singular to plural. Felly, fel arddegau gyda'r enw o'r ffwythiant hwn, mae'r ffwythiant yn ymgeisio i trosglwyddo yr gair Cymraeg oddi wrth unigol i'r lluosog, ond mae'r cyfrwaith hwn yn weddol cymhleth, felly dwi'n mynd i gwneud dim byd ar y foment, ond dim ond i dachwelyd mewn dodiadau oddi wrth y gerfa, ond i mynosod y gair S i arddegau rydyn yn chwilio ar gyfer yr lluosog yn y Saesnig, mae'r gair hwn yn Gymraeg union yn yr unigol. Felly nawr, os ydyn yn clip y ffail, ac wedyn dachwelyd i'r tudalen wefan fel hwn, ac wedyn nawr, os ydyn yn mewnbynnu geiriau fel footsteps yn y lluosog, ac wedyn countries, ac wedyn country, ac hefyd footstep yn y unigol hefyd, tiflaen o'r footsteps yn y lluosog, ac wedyn, gen hynny, os ydyn yn deblu hefyd tudalen, ac wedyn pwysio ar y botwm i ymdanystol. Nawr, mae gyda ni a geiriau dachwelyd oddi wrth y Gymraeg, ac efo y footstep union yn yr unigol, mae gyda ni Cymru, deuol, chrawden, ac wedyn ac efo lluosog, mae gyda ni Cymru. Nawr, mae y gair, neu fath o gair gyda'r S i arddegau, mae'r hwn yn yr unigol fod yma'r gair Saesnig union yn y lluosog, ac hefyd yr un beth ac efo diol, chrawden. Wedyn ac efo countries, mae gyda ni bro yn y unigol, gwlad yn y unigol, gwladgarwch yn y unigol, gwledig yn yr ansoddair unigol, gwledydd. Felly, ac efo y gair Cymraeg hwn union yn y fath o gair, nid ydy'r llythren S yn bodoli, felly mae'r hwn yn arddegau, mae'r hwn yn yr lluosog, ac wedyn ar ôl hynny mae gyda ni peyes gyda'r lythren S i arddegau yr unigol, ac wedyn ar gyfer y gair Saesnig country, mae gyda ni y geiriau bro, gwlad, gwladgarwch, gwledig a peyes, ac union yn y geiriau hyn, nid ydy'r lythren S yn bodoli oherwydd mae'r gair Saesnig yn wreiddiol union yn yr unigol. Felly, os ydyn nawr yn dachwelyd i'r ffail ac efo'r rhestro bethau i wneud, ac efo'r chwilio ar y erffer ar ôl trosglwyddo oddi wrth y lluosog i'r unigol. Felly, dwi'n meddwl ydyn wedi cwblhau hyn. Nawr, ydyn yn gallu symud i'r gorchwyn nesaf, sef i ychwaneg yr blwch testun, ac efo'r achub o'r testun wedi ei cyfarweithwyd uwchben yr prif blychau gyda'r botymau ar yr ochr dde. Felly, yr amcan o'r gorchwil hynny yw pan dwi'n yn gweithio trwy'r enghraifft yr chwedl fer. Felly, ar ôl pob un paragraff sy'n cael ei cyfarweithwyd ac yn ei cyfoethogwyd gyda'r geiriau Cymraeg, dwi'n eisiau i achub y gwaith union yn yr ffail arall, ac rydyn gallu gwneud hyn os rydyn gallu ychwanegu blwch testun arall uwchben ddoi fan yma, ac wedyn os mae gyda ni enghraifft botwm i achub, rydyn yn gallu pwysio ar y botwm hynny i achub yr testun cyfarweithwyd. Nawr, os ydyn yn edrych ar y codtadiad ar ôl yr newidiadau ac efo'r gorchwil hwn, felly yn gyntaf, os ydyn yn edrych ar yr llinell 31, ddim wedi ychwanegu yr partholiad ac efo'r pan ydyn yn derbyn y post ac oddi wrth yr nawddwr neu'r client ydyn fan yma'r
yn proffoli ar gyfer yr parameter txt all. A ydy'r parameter hwn yn bodoli mewn yn y data wedi ei postiwyd oddi wrth yr nawdwr i'r gwesteiwr, oddi wrth y client i'r server i'r gweinydd. Felly, os mae ei yn bodoli wedyn yn ysgrifennu yr data mewn yn yr ffal gyda'r enw yr un fel yr ffal testun arferol, sef yr un fan yma'r sydd yn yr amywolyn gwastadol, sef ajax.txt. Felly, ond ar gyfer yr ffal hwn, y data hwn, oherwydd mae'r hyn yr text all yn all.dodi, yr all.dodiad, tanillell all.txt ar y terfyn o'r enw'r o'r ffal hwn. Wedyn, ar gyfer yr blwch newydd ar y dudalen, rydyn yn ychwanegu yr tag ar gyfer yr ardal text neu text area newydd, ac rydyn yn galw neu rhoi y hunaniaeth i'r gwrthrych o'r blwch y text area hwn gyda'r hunaniaeth txt all. Felly, i arddangos hyn yn arddangosiad sydd yn cyfleus neu sydd yn ei cyfaddasu mewn yn y dudalen, dwi'n wedi ychwanegu tabl i mewn yn y dudalen fan yma. Felly, ar gyfer hyn gyda'r testun blwch newydd, roedd angen rhaid i mi i dacluso yr arddangosiad o dudalen yn ychydig. Felly, symudais i y botwm i fod yn uwchben yr ddau blwch eraill yn isod, ac wedyn oherwydd hyn, roedd angen rhaid i mi i symud yr tag ar gyfer y sgript hefyd, sydd yn cynnwys y ffwythiant galwyd oddi o'r botwm, sef y ffwythiant fan yma, proc.txt, i prosesu neu i gyfrweithio ar y testun, ac hefyd, oherwydd nawr yn postio neu danfon oddi wrth y nawdwr i'r gwenydd yr data ychwanegol hefyd oddi wrth yr text area newydd neu y blwch testun newydd. Nawr mae'n angen rhaid i ni i ychwanegu parameter hwn gyda'r enw txt all fel roedd ni'n ei gweld o blaen. Felly, mae hwn yn cael ei danfonwyd i mewn yn gorchmyn fan yma'r ar llinell 112 gyda'r data ychwanegol i mewn yn blwch testun ychwanegol. Ac wedyn, pan rydyn yn derbyn yr data yn all wedi ei cyfrweithio oddi wrth y gwenydd, nawr mae angen rhaid i ni i unwaith eto hollti y data fel o'r blaen ar gwahan nodau hyn, sef y triphlyg canrannod ac hefyd y triphlyg tanillell ac hefyd y triphlyg canrannod. Nawr gyda'r cydran ychwanegol, mae'n angen rhaid i ni i'w asenio y data i mewn yn yr blwch testun newydd, sef yr un gyda'r hunaniaeth txt all fan yma. Ac hefyd, oherwydd roedd angen rhaid i ni i danfon yr data newydd ar gyfer y blwch data newydd, felly dyma ble rydyn yn gwneud hynny. Enghraifft, ar diwedd o'r cyfrwaith, rydyn yn allbynnu testun yn yr pedair rhanbarth nawr, ond ar gyfer y rhanbarth olaf, rydyn yn cyrchu data oddi wrth yr ffel newydd, nawr gyda'r all.dodiad o tanillell all.txt. Nawr mae gyda ni pedair rhanbarth yn ytrach na'r tair rhanbarth fer o'r blaen. Nawr, os rydyn yn echupa ffel, oedd hwn, ac wedyn yn dychwelyd i'r tudalen wefan. Felly nawr mae gyda ni edrychiad newydd o'r tudalen wefan gyda'r blwch testun ychwanegol gyda'r hunaniaeth txt all ar y brig uwchben yr ddau eraill, ac wedyn mae gyda ni y botwm ar gyfer yr
darstong nawr ar y ochr dde ar yn uchod. Felly, nawr os ydyn enghraifft gweithio ar testun i mewn yn blwch ar ochr chwith, enghraifft os ydyn eisiau i dod o hyd o geiriau Cymraeg ar gyfer matter, ac wedyn speculation, ac wedyn lady, ac wedyn pwyso ar bottom darstong. Felly, yn un fodd fel y blaen, mae gyda ni data, sef geiriau Cymraeg. Felly nawr, os ydyn eisiau i symud brawddeg wedi ei gyflawnwyd, ydyn gallu enghraifft fel hwn yn copio neu diblygu y brawddeg ac wedyn ei glido mewn yn yr blwch testun uchod. Felly nawr ydyn yn gallu pwyso ar ymddosong unwaith eto ac nawr ydyn wedi achub data i mewn yn y blwch yn uchod. Felly nawr ydyn gallu parhau i weithio ar ambell fwy o'r geiriau fel enghraifft wisdom ac wedyn altogether ac wedyn wise ac wedyn demos ac wedyn unwaith eto ydyn gallu pwyso ar y bottom i darstong a dyna ni. Nawr ydyn yn gallu symud brawddeg dim ond newydd wedi ei cyfarweithwyd ac wedyn i'w glido mewn yn y blwch yn uchod ac nawr yn gallu parhau yn y un fodd. Felly, nawr os ydyn yn dadebru y dudalen trwy pwyso ar y bottom F5, felly ydyn gallu gweld mae'r testun yn y blwch yn uchod yn cael ei achubwyd unwaith yn y ffail. Unwaith eto os ydyn yn cau tab fan yma ac yn agor i mewn yn yr tab arall. Fel hwn. Nawr ydyn gallu gweld mae'r data yn dal yn bodoli. Felly dyna sut ydyn gallu achub yr rhanbarth o testunau ydyn wedi gorffen yn cyfarweithio arno. Felly nawr os ydyn dychwelyd i'r ffail ar gyfer y rhestr o bethau wneud, felly nawr ar gyfer y gorchol i ychwanegu y blwch testun ar gyfer yr achub o'r testun wedi ei cyfarweithwyd ydyn gallu mewnasod y lythren F i arddychau mae'r gorchwil wedi ei gorffen. Nawr ydyn gallu symud i'r gorchwil nesaf, sef i ychwanegu cyswllt ar gyfer canllaw ar gyfer y defnyddiad i'r ochr dde o'r botwm. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n wedi mewnasod yr tag HTML fan ymar ar gyfer yr angor i'r cyfeiriad fan ymar, sef yr ffail ar gyfer readme.md i mewn yn iaith o ffurfiodaeth markdown neu i nodi lawr. Felly, dyma dim yn yr tag ar gyfer cyswllt ac hefyd i mewn yn yr tag ar gyfer botwm. Dwi'n wedi ychwanegu ychydig mwy o'r ffurfiodaeth ynglyn â'r lled aml. Dwi'n wedi ychwanegu y lled aml ar gyfer y brig o'r botwm i fod yn 20 o pixelau i mewn yn ei ehangder. Felly nawr, os ydyn yn equip y ffeil ac wedyn dachwelyd i'r dudalen wefan ac wedyn unwaith eto yn pwyso ar F5 i dadebru. Felly nawr, dyma'r cyswllt ar gyfer yr canllaw ac nawr os dwi'n clicio arno fe, felly nawr mae'r dudalen yn arddangos yr ffail ar gyfer y readme. Felly, i mewn yn y ffail fan yma dwi'n gallu ychwanegu ambell mwy o gwybodaeth ynglyn â sut i ddefnyddio y dudalen hon yn hwyrach. Ond nawr, i dachwelyd i mewn i'r ffail, mae'n weddol haws ar dim ond pwyso ar y botwm ar gyfer yr Alt
neu angen, ac hefyd yr 7 i'r 8. Felly nawr, os ydych chi'n dychwelyd i'r ffel ar gyfer yr cofnodiad o newidiadau, felly anglyn ar y gorchwil olaf ar yr gwelod o'r dillyngiad 3, nawr dwi'n meddwl mae'r hwn wedi ei gorffen, felly dwi'n gallu arwcau hynny trwy mewnbynnu y letren egg fel hwn. Felly nawr, gyda'r dillyngiad 3 wedi ei goffrenw, dwi'n gallu mynosod y dyddiad, sef y dyddiad heddiw, alfed ar 20 o'r mis Hydref 2024. Felly nawr, os dwi'n equip y ffail, fel hwn, nawr, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu uwchwytho yr codiad i'r gofod wefan, ac hefyd rydyn ni'n gallu equip newidiadau i mewn yn cadwfar git lleol, ac wedyn rydyn ni'n gallu gwthio yr diweddariad diwethaf wrth y cadwfar leol i'r GitHub. Felly, dyma'r rheolwr ffel ar y gofod wefan, ac wedyn wrth y ochr dwi'n gallu llusgo mewn ffeilau ar gyfer yswyddogaeth o'r app hwn, sef yr ffel code.php, trhelptx.php, ac hefyd dwi'n gallu hefyd uwchlwytho ffeilau ar gyfer y markdown neu gwybodaeth eraill hefyd, y tar ohonynt, sef changelog, license a readme, ac i mewn yn readme, yn hwyrach dwi'n gallu ychwanegu yr gwybodaeth anglyn ar canllaw o defnyddio yr app hwn. Felly dwi'n mynd i'w llusgo i mewn yn y pregell fan yma, a dwi'n mynd i dewis i drosodd ysgrifennu, fel hwn, a dyna ni. Ac nawr ar dudalen ar y gofod wefan, felly nawr ydyn ni'n gallu gweld y testun blwch newydd hefyd. Nawr, dwi'n gallu diweddaru yr cadwfar leol, ond cyn hynny, dwi'n wedi ychwanegu y sylweb ar ochr o'r rhif ar gyfer yr dillyngiad i mewn yn yr ffal ar gyfer changelog. Nawr dwi'n mynd i dychwelyd i'r terfynach, ac wedyn i mewn yn yr un pregell fel y taflun, felly dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn git, ac wedyn add, ac wedyn llan a talnod, unwaith eto i ychwanegu yr diweddariadau fel hwn. Ac nawr dwi'n gallu rhedeg yr ymrwymiad, sef git commit namin m, ac wedyn y sylweb i mewn yn y dwbl dyfynod, sef yr un fan yma, sef y rhif dillyngiad, ac wedyn y sylweb ar ôl hynny, fel hwn. Dwi'n mynd i'w glido mewn, ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad fel hwn. Na ni. Nawr, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn i'w wthio i'r cadwfar ar-lein. Felly, ar gyfer hyn, i wthio yr diweddariadau i'r GitHub, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn git, ac wedyn push neu wthio, ac wedyn namin yw ar gyfer user neu defnyddiwr, ac wedyn origin, sef yr diawllad sydd yn yr ar-lein ar GitHub, ac wedyn main, sef yr cangen cyfredol, y cangen fan yma, ac wedyn ydych gallu pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, os rydyn yn morilio ar y poriwr i'r cadwfar ar y GitHub, felly nawr rydyn gallu gweld mae'r codtadiad wedi ei diweddarwyd, os rydyn gweld ar argraffiad ar gyfer yr amser. Felly os rydyn clicio ar y cyswllt fan yma ar gyfer yr 3 ymrwymiad, felly rydyn gallu gweld mae dyna ni yr diweddariad diweddaf fan yma,
felly y rhain. Felly, nawr os rydyn yn edrych i mewn yn y cod, rydyn gallu gweld yr diweddariadau. Ac wedyn, os rydyn dychwelyd i mewn yn changelog.md, felly dyma'r dillangad dydym 3, ac hefyd os rydyn dychwelyd i'r codtadiad ar gyfer PHP fan yma. Felly, nawr rydyn gallu gweld blwch testun newydd gyda'r hunaniaeth txt all fan yma. Felly, dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio a dach chi'n wedi mwynhau ac yn edrych yn gwrdd yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch ansaf ac yn iach a hwyl.